إلا الله، أن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Муса, яа я у мел да, тайпа бер хӀокх хьанхара. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший да Муса, Муса да, нана агӀа цӀен Аллой дагалаьца, Даьла пайхамар вай Устаз Амрин, зерат дийта вай цӀагӀара адабара Дала вошабер мел. ДоагӀаш наьта укхаза хьакхаьча, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яьккхача Даьла еза йоккхача цӀерах бер мел. Пайхамара пайхамар дезал дийттача салаватах бер мел. Шахьадат доахарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлера гешт дара, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах хозача гӀулакхах Дала вошабер мел. ӀалайхӀи ссалату вассалам, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммада, вай пайхамара белгала. Дала къайле гуча тхоай цунна вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна белгала. Даьла Элчанна вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна кара гӀолла, царна тӀехьа ӀобоагӀача цӀенача шайхашта, овлияшта, пайхамарашта, тӀарикъат даьшта, меттара устазашта дера вай. Даьла ший да, Даьла Элчанна вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна кара гӀолла, укх Мусай даь-нанна, вежарна, йижарна, агӀар цӀенга сагӀийга ца леста, агӀар цӀен тӀалесташ болча ахарта ахлон дера вай. Царна тӀера сагӀийна вай даьшта, вай ноаношта, вай вежарна, вай йижарна бер вай. Царна массанена тӀера сагӀийна Даьла Элчан уммата бер вай. Везан Даьла, из мел царга кхоачаш бале бале, бале бахаш, Ӏазапаш бале, Ӏазапах бахаш. Балеча, Ӏазапеча беце дарже лакхбаьхе, мурдаш бахаш. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, Элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайх, царга тхо дукхача, царна тӀа нийса вошал Даьла. Амин. Амин. الحمد لله.